Wansogui di khajani poito khlaini rok kothar elambago phola kathar manai rok omhai de activities khlai kalang khana Paul Peter song omhai pholani kokde sai kalang khana bo thaio tong laughing spirit Bible bo jaga phola kathar manai rok mini mani tong mungsa thaio phano kwrui joto abo soitani pholase pia takjak mataino khulumnai rokni arole laughing spirit phaio abo hai activities ongmani tongo o phola soitani aroni se Kristoni aronia Jisuni mungnai phaikeno Jisuni ongui thangya sojak tongbaidi khajani poito khlaini rok Marilah kita selalu ketawa untuk diri. Kubunno poito khlai tongnai rokni thanebo omhai laughing spirit phaio o pholano o pholase Jisuni mungnai tongnai rok Jisuni mungnai minine rok abo o phola baise soitani phola baise kopol jago Jadi orang pintar, menjadi orang kaya, ujung-ujungnya adalah kebahagiaan. khajani poito khlaini rok phola kathar borokno jangriya khiklaya tei chua kefe khlaya omhai kebo chua kefe gongui tongkhangke laughing spirit ongui tongkhangke abo phola hamya baise kobol jagui tongo daktino aroni se khardi Whoa. Okay. Oh. Toast him back there. naidi kubun mataino khulumui tongnai rokni thanebo omhai jangri jangmung kului pramung phaio Jisuni mung nawi jangri jangnai rok kului pranai rok a pholano mano Kothar elambak sao 2 Corinthians chapter 11 verse 14 abo wanama singja samungya soitan bo pohorni swari haike sakno mol phili mano takaisa jaga sijak no Ephesians chapter 5 verse 11 borok khlaimani abo tui sugya samurokno khlaina ko kurui abo ongkha manakmani samungse abo hai khlaiawoi abo rokno se pohoro tubudi hambai